Haimena ze hegî ma i, a zi zene Awangriamme zai nemai ’ncheukeu hezie ’ngkai kum 2022 hemamai hegî gu Zeme News Mansa Zeme kune i ne haimena hangge lia gai dai ra de lei. North East State Assam Nagaon District ge tingrui ze hedui lobe je peranchi kaksangbe ziegene ’nzenai ’ncheukeu hezie 19 kum 2022 ’ntak mai tingmuî gene Kampur area ge police constable mina hangna je hedui ne loto ni de lei ze kacheu lei. Zai policeme ramme ne sa ze chi Assam Kampur Police Station ge policeme ramme bam ramme chi tingrui ze hedui lobe bam ge investigation lu ra tat gene chi police constable mina hangna ze du hedui ne loto kau lei ze kacheu lei. Zai rescue team ramme ne chi police constable mina hangkat gu kechaipum â chunapeu dau di ze lamui de lei ze kacheu lei. Kagene Kampur Police Station gu officer in charge pung ze bambepeu gu kechaipum ze chuna riapeu dau lak ze lamui rei lei ze sa lei. Zai State Disaster Response Fund, SDRF me ramme ne emergency service police team ramme je kû gai bei ze chuna chi police officer gu kechaipum ze peu ze lamui rei lei ze sa lei. Policeme mina hangname je hedui lotobe gene kechaipum ngau dau di ze bampeu constable zi za Raje Bordoloi lei ze kacheu lei. Zai chuna riachangbe kechaipum ze ngau dau mak ze bambepeu zi officer zi za Samujal Kakati lei ze kacheu lei. Zai North East State Mizoram ge henai kum kum 2022 kezingkeu gene ’ncheukeu riachang ge African Swine Fever kacheube ge kebak kanrabe gene chai dibe pelane kebak 10000 riâ chai chang de lei ze sa lei. Zai marasampaume ne sa ze aize kebak African Swine Fever gene Mizoram ge chai kangkiebe ze Assam benai Mizoram gu border taige Kolasib kacheube benai Aizawl District gene chai kangkie lei ze kacheu lei. Henai kum kum 2022 ge Mizoram ge African Swine Fever gene kebak chai dibe pelane 10000 zai pemi zua dina crore 60 ze lakh 82 riâ gu lei ze kacheu lei. Zai Greek Golden Ratio of Beauty me ne sa ze Amber Heard kacheube pui ne kedeireige hezu lungsam zai heleu yi zai hezu ngau yi lang lei ze kacheu lei. Zai London ge Doctor Julian D Silva ne Center for Advanced Facial Cosmetic benai Plastic Surgery gu hezu yibe zai hezu ngau yi langbe kedeireige kakedak de lei ze kacheu lei. Zai Manipur Tipaimukh Marme kelo ge hemai luke tingruibe gene ’nggeukung ge bam ramme heki ze hedui ne naipui ting ni ze ziemmena ramme bam dau lak ze lamui de lei ze kacheu lei. Aize tingrui ’ndu hang dibe ziegene Manipur ’mbeuki hedui di kesang dibe ziegene Tipaimukh kelo Marme kelo ge chi ’nggeukung ge heki bam ramme ze hedui ze naipui ni de lei ze kacheu lei. Zai Assam Silchar ge du hemai luke hechai kakge tingrui ’ndu hang dibe ziegene city kuiki zai town kuiki ramme hedui ne naipui ni ze, zai hedui gu level hu sang dibe ziegene ziemmena ramme tenrui ra du hereu sang ze lamui lei ze kacheu lei. Zai Assam Silchar city kuiki ge heze kecham chamme lamui lei, zai ’ngkeune ze anui Zeme du Assam Silchar city kuiki ge misongga ze leusi kakteime, job tewme zai tâ kecham cham ze business tewme ram du misongga ze lamui lei. Chipau ziegene anui Zeme Silchar kuiki ge bamme leine hangge haimena kelum tau gai ra hangge i ne nangnui haimena suage chitau gai de lei. Aigene namai ’ncheukeu hezie ’ngkai kum 2022 hemamai hegî gu Zeme News Mansa luai gai de lei. Nangnui ne pehî pelon sangne ge pie gai ze bambeibe ziegene haimena ze to de lei. Zai nangnui aize marasam pau gaibe ge nangnui hangge sam petau dibe bam lei dizai na, haimena ze video like benai share tew gai kam gai ra hangge kiam gai de lei.